kontan servi sa sanson pour entrodwir mwan. Akoz nou, nou leker i senser, e sa ki nou fer, nou fer li pour Sesel. Zis parey Father in dir sa de pti mo avan mwan, nou bezwen mazin nou frer ek nou ser ki pe pas dan sa moman tristes. Dan sa moman kot nou, nou an plen kanpanny eleksyon, nou bezwen annan sa lot kote imen osi tou pour nou partaz en pti pe sa ki sa bann fanmir pe pas ladan. Me mon bann zanmi, mon anvi al en pti pe pli lwen. Pli boner, mon ti pe ekout en pti pe reaksyon bann dimoun La Digue ek Praslin, bann dimoun ki SBC ti pe interview. Dan tou sa trazedi, SBC Paradise FM ti La Digue yer swar. Zot pa ti war li en fout neseser pour aret zwe lanmizik en kou, pour dir avek dimoun La Digue, i annan en trazedi ki ti'n arive. Ni televizyon pa ti donn nou konman en pti breaking news pour dir i annan en trazedi ki'n arive avek nou frer ek nou ser lo lanmer La Digue. Se sa fason ki zot viv dan sa pei. E la bomaten, SBC in interview sa premye dimoun, sa premye Digwa ki'n ale, ki'n al sey lans en rescue yer swar dan en pti dinghy, li avek en lot dimoun. Ler sa dimoun pe rakont en pti pe bann traze yer swar, ou konnen ki in dir? I malere ki dan sa moman la, lafet La Digue, kot i annan bokou tranzaksyon bato ant Praslin ek La Digue, napa en sou Coast Guard Praslin, La Digue. E zot konnen kote bato Coast Guard ti ete yer swar? Ti annan de bato Coast Guard Bel Ombre yer swar. Akoz pe vey sa msye, pe vey sa msye ki pe al fer meeting ozordi dan Bel Ombre. Mon bann zanmi, se sa, sa kalite leker ki zot annan pour nou pei, pour nou pep. Zot napa leker pour nou pep, zot annan leker pour zot prop lekor. Zot per, zot per, zot bezwen deplway ziska de bato Coast Guard lo lanmer yer swar Bel Ombre, kan nou bann frer, nou bann ser ti bezwen rescue, ti bezwen led dan lanmer Praslin ek La Digue. Mon konmans koumsa akoz mon osi pour mwan sa i en moman tris e i en moman lakoler. Akoz pour zot ki'n pas Bel Ombre, pour bann zabitan Bel Ombre, premye fwa nou war sa kalite keksoz arive sa semenn Bel Ombre. Ler nou ti fer meeting Bel Ombre, nou ti fer meeting dan laplenn ki fil ti'n kase, tiyo ti'n kase, ti annan gran bwa bor lanmer lo konblaz, ti annan bann gro gro tin coral fill. Sa semenn, nouvo tiyo in ganny mete ek laplenn, nouvo fil in ganny mete ek laplenn. Konblaz in ganny aplati, zis akoz sa msye pe vin Bel Ombre. Me mon bann zanmi, en keksoz ki montre zot pour dir sa msye, sa msye i vey zis li, zis son lekor. Zot konnen ki in fer pour rezon sekirite, in vir son stage avek montanny, avek kord ki deryer i bare, prezan bann dimoun i vini, i vin par devan. Me sa ki enportan, se ler i pou koze, i pa pou koz ek dimoun ek lakaz, i pou koz ek losean, i pou koz ek pwason. E nou konnen, i abitye, i abitye fer li. La Bel Ombre la pour le moman, zot pe koz ek losean. Me nou, nou pe koz ek dimoun, nou pe koz ek bann dimoun ki dan lakaz pou ekout nou. Mon bann frer, mon annan de pwen. Mon pou tous de pwen apremidi, de pwen ki trouve dan nou manifesto. Nou, nou dan LDS, nou pa krwar, nou pa krwar ki 2 semenn, 3 semenn avan eleksyon, tou proze i ganny fer dan bann distrik. Nou krwar ki nou pei i bezwen marse toulezour. Nou bann distrik i bezwen marse toulezour. Bann proze i bezwen ganny pli bon planifye. E bann proze i bezwen ganny fer avek en bi ki sa proze i bon e i la pour bann rezon lonterm. Bokou a bann pti proze ki zot pe tay avek ozordi dan distrik, nou pou war byento ki ti napa aprouvasyon Planning, e Planning pou dir ek nou, tou sa bann proze i annan problenm avek. Semen ki pe ganny fer, ni Land Transport, ni gouvernman lokal pa pe rantre ladan. Me zis kandida ki pe rantre, dir annou fer sa semen la. Mon bann zanmi, nou dan LDS, rezon ki nou pe demann sipor, rezon ki nou pe demann en mazorite dan sa Lasanble, en keksoz ki nou anvi fer. Nou anvi ki Lasanble i rankontre trwa fwa dan en semenn. Trwa fwa osi pour montre, pour dir, pour sa saler ki bann manm pe resevwar, zot bezwen travay pour zot distrik avek pour zot pei. Ler mon dir trwa fwa travay, nou ava annan nou en sesyon zis pour kestyon. I a vin minis apre minis, nou a kapab kestyonn sa bann minis, e sa bann kestyon i a vin atraver zot dan distrik ki vin pas par nou, e nou, nou a kapab kestyonn bann minis lo bann proze e lo tou bann keksoz ki pe pase dan nou pei. Dezyenm sesyon ki nou, nou anvi fer, nou anvi en sesyon ki ava deal avek zis bann lalwa, avek bann konvansyon. E nou, dan LDS, nou anvi ki avan en lalwa i vin dan Lasanble, i ava pas atraver sa ki nou apel en white paper stage. Kot nou, dan Lasanble, nou ava annan nou en komite lalwa. En komite ki ler biro Attorney Zeneral pe drafte en lalwa, sa komite osi i a ganny mete okouran kwa ki pe arive, ki ler nou ariv dan Lasanble, nou pa ganny bann lalwa parey POA. Nou ganny bann bon lalwa ki Lasanble i ava aprouve. Trwazyenm sesyon ki nou pe dir ki nou bezwen dan Lasanble, se en sesyon dedye pirman a bann mosyon. Ankor bann mosyon i sorti atraver bann dezir bann sitwayen e i pas atraver sa manm Lasanble, e sa bann mosyon i ganny met devan dan Lasanble pour aprouvasyon. Me en keksoz ki nou anvi fer ki diferan avek la. Pour lemoman sa bann mosyon i pa binding lo gouvernman. Me nou, nou anvi ki ler nou pe al dan Lasanble avek en mazorite, tou mosyon ki pase dan Lasanble, gouvernman i bezwen fer sir ki sa bann mosyon i ganny mete an aplikasyon. La la en pti pe nou travay dan Lasanble. Zis petet pour partaz ek zot ankor, i annan bann Parti Lepep deor, bann aktivis pe dir, si LDS i ganny en mazorite dan Lasanble, bidze pa pou pase. Napa nanryen pour trakase. Nou anvi ankor ki zot napa, nou deza dir zot sa dan lepase. Nou anvi en komite bidze. En komite bidze ki depi ler la, e sa komite i pou pa bipartizan. Menm lot parti i ava annan dimoun lo sa komite, ki depi la, Out, Septanm, kot bann departman gouvernman ler pe travay, pe prepar zot bidze, sa komite Lasanble osi tou i rantre an diskisyon avek zot pour fer sir ki si i annan okenn gro logmantasyon dan zot bidze, nou, nou ava konnen pour dir sa bann logmantasyon i annan en rezondet, akoz sa komite pou retournen pour vin dir nou dan Lasanble pour dir i oke. Minister Lasante pe demann 20 milyon an plis, in dir nou kote sa larzan pe ale. Ledikasyon pe demann 15 milyon an plis, in dir nou kote pou ale. Ki ler bidze vin dan Lasanble an Desanm, an Novanm oubyen an Desanm, i ava annan en deba zeneral e nou ava aprouv bidze. Nou, nou pa la pour nou tenir otaz nou pei. Nou anvi, nou dan LDS, nou anvi ki nou pei marse e nou anvi ki nou pei mars bokou, bokou pli byen ki la konmela. Mon bann zanmi, mon dezyenm pwen, ler nou dir fer Lasanble efektiv, fer li vin nou Lasanble, enn bann keksoz ki mwan toultan mon pran sa a ker, se sa size linite, linite nasyonal. Mon dezyenm pwen ki mon pou fer sorti se lo la. Nou dan LDS, ler nou pe al dan Lasanble, nou pe al demande ki sa size rekonsilyasyon nasyonal i ganny aborde. Atraver Lasanble, nou pou demande ki en komite nasyonal i ganny set up, ankor bipartizan, avek bann dimoun, bann dimoun responsab, bann dimoun ki annan bann bon plas, bon repitasyon dan pei, pour nou regard sa size rekonsilyasyon nasyonal, pour nou finalman kapab anmenn linite dan nou pei, linite parmi nou pep. Parti Lepep pa kapab fer sa. Me nou dan LDS, nou donn zot sa komitman ki nou, nou anvi war nou pep viv ansanm, frer ek ser ansanm, e nou dan LDS, nou pou fer sa. Mon bann zanmi, zis avan mon fini, swivan sa pti viktwar ki nou'n gannyen Vandredi atraver case Father Wavel, i annan bann kalite koze ki pe ganny koze. Menm SBC in dir pour dir Lakour in pardonn Father Wavel. Father Wavel pa ti al demann pardon Lakour li. Lafason ankor, lafason ki SBC fer son travay, E Msye Basil Hoareau i monte, i dir, wi, Lakour i pardonn li akoz SBC in donn li en laroul pour li mars lo la. Lakour in dir, nou rezet sa desizyon ki Lakour Konstitisyonnel ti pran pour tir non Father Wavel lo lalis voter. Nou la pour dir sa desizyon pa bon, nou pe rezete e non Father Wavel pa pou sorti lo lalis voter. Napa pardon ladan. Napa pardon ladan. Parey mon fer en post lo Facebook. I annan enn i dir, Msye Michel ki pardonn Msye Wavel. Msye Michel napa pardon dan son leker. Napa pardon dan son leker. Me si li, mon dir li, si li, mon dir ek sa aktivis, si Msye Michel i anvi pardonnen, konmans avek li menm, li demann pardon pep Seselwa. Demann pardon pour tou sa soufrans ki'n fer sa pep. La apre nou a koz pardon, e apre nou a al en pti bout pli devan. Nou ava rekonsilye nou pep e nou a kapab viv dan linite. Mon bann frer ek ser, i annan bokou ki pou koze apre mwan. Mwan, mon fini la menm. Parey mon dir zot, LDS ki pou fer sa diferans. Mersi.